Acara ta tulang di partikianon nakata bersyukur do di tonga-tonga ni ulaon partikianon. Mau lihat matulang nang dapok di partikianon di waktu terlumu bima songon buah-buah nami di acara ta tulang hupasata mema partikianot tuhamu songon dia ma marelus marajai. Mau lihat jadi dos surat abang ate akang detamuna itu jadi marsangap ma debata dia pala partikianon digokon di jojo muna tuhami amang boru takas dunian di sorok kamuna songon partording di ulau tadi pala partikianon alai molohami hula-hula naboi sebatas nabayan terbaik kami di pargelengon naim benon nami do dang nagabi mangutangi di hamuna reza ni amang boru balias me molohami hula-hula songon di dokon ni tua-tua do ay nation ni riong-riong ditinggan di pinggan pasu hula-hula na burjo do hami na gir-gir memasu-masu molotung pe maradopon deke na mok-mok boras sipir ni todi do ulos na pedek manang na ulos na gajangan no na boy sipir saat tami tuhamu na lain nami dohot ipoto nami jalan yan sono do kon naking patujolo ni atakudang nagabi mangutangi molotung pe ina dalan nami martangi yang to mata na martua de bata lasma rohmuna majalo ba mang boru gabe majalah horas dirajai hula-hula nami tulang nabasa na burjo nong tolfas di pasata muna tarukap sian rohani rajai nama dokon molotung pe adong di patu pahami bentuk na songo dia na terbuka sian niat ate-ate doh rohanami tulang molo sian hami madokon akageleng mo las do rohanami tulang alai pe pos do rohanami tulang di balgane rohamunai nama da foto kami akageleng mo na unang manian hami tulang dia kageleng mo gabe marutang dia ka si bainon nami naso tepat mangadopor rajai alani do hami tulang mana tuhamuna molo tungpe adong songoni tulang sian akabel gane rohamo toto molo lao hita tuaka adat ya nakon na mangadopon aka hula-hulana tulang takas do di favot hok kami nah hata bersyukur do bersama hita rapak di tonga-tongani adop di angginami takas boton nami pavot honon nami tulang di arinang salpu nong oja do anggi boru nami boru si jabat omak ni siemima nama dapot penghargaan sian pemerintah menjadi seorang pegawai ala nilas ni rohani nasi dai tulang nani pabotohon na tuhita adup saluhuna tulang raja nami mulutung di adong keterbukaan na kisir rohamu na tulang setabi hami tulang sian jari-jari 10 pas 10 sada hosima jujung raja nami boah dang nagabe pautak kono tuhami rajai aladang tepat molo adong dia ada bataki mangalian inna ikon adong do nama jalo marsipaliana donian di partikiano tulang takas do ipaboto kami raja nami boah hufasatami partikiano tu rajai gabi majalah horas amang boru mulai tema diari nong salpupe nunga berkomunikasi boru nami ala di balgarohani boru nami sonai dok komunan kini majalo pasu-pasu berkat siat Tuhan nagabe aisen boru nami nunga ditol haso boru nami jalan nunga pe satu boru nami dok hela nami denggam mai boru alai hami kahulalu suatu adat do dang na mangigil hamu di sibena muna tu hami kahula-hulamu alai balgani rohanami naung di jalahmu berkat siat Tuhani adong lo cipoto nami dang nagabe mangigil hami dang nagabe pautako kami ima alus somang baru jadi unang beta pakajang be lanjut ma gabe ma raja nami tulang nabasa balitang mapagabe tumudal hosita duan arita ma namar hula boru gabe ala totong do hitamar sipauloan ala ni raja nami di partikianon asata mulai ma acara tate tulang jadi narohanami molo kerangkani acara siak kami tulang tong do hamian non acara muna
Di acara na pemuhai di hita berdoa bersama do hita tulang madokon mauleate tu adopan ni Tuhan ni dukoni sipul marsipangano mahita bersama buat raja nami pasatami tu amu gabe ma songone dokon ni raja imana kaning martang yang mahita perjolo inna rohanami dos rohai siak kita saluhuna bona suhut marga sinaga doh na marhamaranggi songo dia bapa terlumo biho di kegembalaan hula-hula tamama buka tangyang gabi majalah horas ate songoni mate dia hamok kada mangate siak hula-hula tamama buka tangyang gabi majalah horas alani mangido hami nong dos rohanami do huda mangon siak kamu mabuka tangyang raja nami Amang Boru asa uli martua ulau to dia pala partikianon satabi tulang marga sinaga buka hamu di bagasan tangyang dinamani puli penon baru pe dipahot tami tangyang nami tuto mata namar tua di bata di mangujungi pe andok kami menutup tangyang jadi mulai hamu Mamang Boru ai suaramu nado nang gabe dapot pasu-pasu ya komuna suaramu nado anope dung 10 tahun itu tuh pami pe suara nami mah nagabe pahot tangyang ta ganupan ima Amang Boru gabe ma dirajai. Jadi asa talopi tangata asa tapasaha saluhuna nasa sinaka nerohata terlumubi di partikianon martang yang mahita. Mauliate ma ale Tuhan debata Jehovah para siroha nasin nobanami marhite anakmu Yesus Kristus si peluahami. Tuhan ditikion marpungu dohami di bagasni angginami Bapak Yemima sinaga Boru si jabat imana makalason saluhu na basami doho akka balgani pasupasum di tonga-tongani persaripion nasida di hari nasalpu na di bulan nasalpu Tuhan naung diliakodo sada ojakni akka tugas doho tanggung jawab di parumain nami omak nisye mima ima Tuhan naung jadi parumain nami gabe seorang ASN di bidang pendidikan di pemerintahan negara on dilasni rohani keluargaon ale Tuhan dohot hami saluhu na nama kaholongin nasida sian namar dongat tubuh Boru bere ibe bere suang songoni sian hula-hula nami si jabat siopat ama marpungo hami Tuhan di partikianon madok mauliate matu adopamu na basai di saluhu na basami atong pasu-pasu matotong keluargaon pasu-pasu maparomain nami omak nisye mima asaboy ibana mangulahon tugas tanggung jawab menjadi seorang guru pendidik yang menjadi contoh tauladan di hadapan anak-anak murid tarlumowima di tonga-tongani keluarga doho di tonga-tongani masyarakat ale Tuhan sadar dohami dia kahahurangan nami dang pantasami Tuhan madavok pasu-pasum disialah hahurangan pangalasan nami dosa nami perjolo hami Tuhan urasi asa tamahami nalaho majalo pas-pasum di partikiano pele Tuhan acara syukuran berkat monna di calon nami dimulai hami maon sien nasa lasne rohanami rapak kami saluhut do hula-hula nami asa jong-jongi totok kami di ulon nami perbisuki nasa pikiran doho ate-ate nami asa makatai mangulahon ulau kami di bagasan holongmo atong mauleate madiho marsanga maho hupuji hami mulai tak nyon manotong rodi salileng nilileng na amin. Jadi sangat madihita salu nah pas do naking sedot ni hula-hulai rajai orang marsi pautangan ate nak kaning neng hehe hula-hulon sa sitong na melutung boy jolo marpanukum masya donga sahuta alai donga sahuta dang adong ison
hitama nagabe marsi sukunan. Raja nami ada orang sohehe hamu. Jolo marpanuku jotu hasuhuk bolon. Ate di hamu ba yemima. Iko toko setong benomu. Molo adong do nang sipasa hatota. Iko mangapei. Iko tong do pajagarota hula-hulata. Molo tung pedong. Molo suarong ba marso bahita hula-hulata. Ima molo sana mulate. Gabe mabang. Ido nak kiningani nane pasa ni rajai hula-hula songo buah-buah. Tekas doya bang. Ipasa nasi datu ado fata dang napau takon. Jalahi tape songo bona suhut. Yah, dang narau sita marado pun rajane hula-hulata. Balias maya bang. Jelasna siak kita bona suhu marga sinaga terlemobi dongat tubuta bapak yemima. Kata bersyukur, ucapan syukur kepada Tuhan, maka kita dikumpulkan di sini. Jadi, gok ni rohani hula-hulai, ya, mari kita terima dan jangan jadi beban bagi kita. Mau lihat ya, Mak? Songoni doa bang. Jadi, satabi da tulang, marga sinaga. Moludok kepala partikan di hamuna mang buru ate. Sada silo paubi dua silo pagadong. Molo tungpe holan di iboto nami do ilai nami pasatami. Tung stada ma hamuna dapotan jala taruli. Ate, ima elek do pangidon. Gabe tulang. Jadi abang, ai takas do yang go ito tahun do le tahun. Hodo nagabe dito do among na di hutaon. Hataom ma. Molotung perong natabako no sautik pe. Nah. Jadi marsangap ma Tuhatan nata soba di bagasan Yesus Kristus. Laiku do ibotoku hamuna mang boru saluhu na molo hula-hula roma dapoto jabuni boru dang ikon adong si benomuna asa dipatu pahami si songonon. Daw. Dalan nami do martangiang. Ay buado ro pasu-pasu di pargelengon dihami hula-hula apala deke sakilo pedang boy lopon nami na naing panganam mo ito na manabay na lomak na pinasa ni debata diho ido dalan nami ro di apala partikyanon marado punimu se apala ulo sa herbang pe tang boy bonon nami tuho palason roham palaso dagingmu nadabe dapota pasu-pasu no balga siat Tuhani. Ido dalan na dia pala partikyanon. Unang nagabe borat di rohamuna. Itadahamu do hami hula-hula muna markasi jabat. Yang go tu boru nami aha pangidon ni boru nami ulon nami de. Ido anggo hami hula-hula muna markasi jabat. Molo tungpe dang adong songon na syakuta manang na berek kamuna hami na dua hula-hula muna di son torop do anggo si jabat di hutaon. Alay mamereng madia ka partikyara adong manang ngulaon adong manang di pesta jadi olak kami na dua. Molotung pe adong namanda poti rona sida muse las marwa muna laiku do ti botokku. Sipo daon nami dia pala partikyanon di hamuna dua. Jaloma pasu-pasu no balga sia nama tanah martua de bata ale ingot. Ikon na tong-tong do unang gijang ni roha. Ikon ingot itokku do laiku na pinasaha ni debataon salu na sementara dang adong na abadi alai holong na marsi holongan di hamuna merongat tubuh di hamuna berkeluarga ido na abadi ido si ingoto sampai hitamate jadi toku do tamu laiku salilingon nung ngabe di usau kamuna ido makana di doksa tonga ni ulau doang go tangiang ala ni tangiang muna don boy dapotan jala na pinasa de batape alani dijugulok kamu do na martangiang. Jadi di son di buah kami deke namok-mok deke tio deke udur deke saha maun. Asa tujolan ya reon. Tio ma ai nanain situ muna. Tudolok kamu dawa pas samotan. Tutoru dapot ai na tio nanain situ muna tutongan di bagas muna. Saha ma dia kapangadio muna to mata na martua de bata marta-bataba. Dia kapasu-pasu asehaton tarlumobi dia kabere nami saluhu na cai tong-tong
Di piga-piga hali rohami tutugan di bagason. Ola nama buat tangiang asa hatok malu. Ale dia pala partik kayanon. Dibuat kami tangiang. Asa martaba. Pasu-pasu di hamuna lain nami dok di boto nami. Mangudur homon. Mangudur hon akan naulia kana denggan. Di bagasan hangulo muna. Mangudur hon asahat. Hasahatan mangudur hon hadengganan. Di hamuna berkeluarga dok di hamuna namara maranggi. Molo tungpe. Songonon na boy tarpasat tami. Di dok na tua-tua. Asa cicim mati nopa jari manis singanan na songonon na boy tarpatu pahami dekke na boy si pasaton nabi di hamuna tuata Yesus ma na manggohi pasu-pasuna. Ima na yung sinukunon nami tajalang ma. Jadi songonudok ko nakingan apala hulos sa herbang pedang boy bonon nami sa tonga bagas nami apala makalas sunulot dia pala partikyanon ingot tamu dang nagabe pangutangi adat do di boto hami dang naso idoko kami no so iboto adat aka donga tubuh munon aka raja parhata do so nugudang alai ido dang nagabe mangigil hami dia kasih benom muna ingot tamu mai dang lau mangigil hami disi lasrohamuna lasrohanami jadi di son pasatami ulos nang songo dia pe bentuk non na boy pinatupa nami lasmaramune botok kuate dok laiku mangulosi maon di hamuna olan mangulosi badat do anggo mangulosi todi tuat di batado ido maka di dokon ninda tua-tua tubuh mangulosi dolo ni pitu batu olan mangulosi badat do hami di bata matong na mangulosi todi. Jadi ima na boy tarpasatami ay dia bere nami apala salah pe boy sokan. Baik. Jadi mulai tema di hamuna Mang Buru. Buang ay sor raja dong sautani. Lain nami do iboto nami on. Basiana laki ma perjulu. Nong rade main na raja nami. Jadi songoni mate. Alan didang di son raja dong sahuta. Olah kita do hula-hula si jabat na di otang ni nasida. Basyak kita mak. Lesta pasak manut tuh laki ate. Di raja ni Mang Buru ta. Jadi mardos ni roha itu. O maju perjulu. Pasa amahata tu paribamu baru hai pendoda. Jadi Allah bereng dorok kita son nomor pariban. So kamu tong tolu hita. Lo. Akan natalap terus ini agak kan alap murus ini anggo kamu kan baru siapa pertama dong. Oh lo patung apa mengatakan tapi harus di sini lo. Jadi ima di keluarga yang gikuson khusus na omak ni sewe mima ate molate manggi ngad martaba-taba pasu-pasu na diletuhat di ho da jadi markohron yang gi ba tetak maho marserep ni roha songon ni totorakan yang itu satu titipan innakan do jadi selain yang gi molate mata do tuhani basai tabba ma hipas hamuna sudena suang-suang nang kain kota suang-suangoni nang jabuto tutu saya diberkati Tuhan maon di pada Tuhan sudah sian tonga-tongan di keluargamu kapar sahito kapar maraan dan gida saya tabamamu saya berkat Tuhanmu di luar Tuhan teng jadi tung ope ima pariba muhamin naroison bawa benaka sibuk sudah ke karejo hola naruso karejo makana boyaro dangi
Oh, hamil dua nak. Oh, nyasar na ini. Karena pe godang do nyan hami paribamu kana liak ka pegawai nang eri sude. Holak kam dong perkara je makana di arong ulo to tetap hadir termo bi ausat diri, oke? Luar biasa kakak. Jadi au manggi roni hula-hula tani mabuat tangyang. Tuhamuna sangge madutu marhiteon, lam tu sehat na hita sudena, lam ditabay Tuhan terlumo yang musai berkat na berlimpah. Oke, jadi tinghoti pehata na boy terpasatau tutungan di keluargamu mewakili sen hami paribamuna, saya tuhata mana masuk butima.